Ka moʻolelo no Kamakamahiʻai, ka niuhi ʻai humuhumu o Kahului, Maui. Ka lā 20 o ʻAukake, makahiki 1870, ma ka Nupepa Kuokoa. ʻAʻole nō i ʻupuʻupu ihola ka hoʻomaha ʻana iho, halulu ka pōhaku a kēlā ʻaoʻao, a ʻo ka hoʻomaka ihola nō ia o ke kaua. Ia manawa i ʻalo aku ai ua mau ʻōlali nei o Oʻahu me ka luku aku i nā koa o kēlā ʻaoʻao. Cheh, me he kai poʻi lā o ka hoʻoilo ka hele aku a kū ka puna ke koʻa i uka. Limua ʻōpala ka moku, ʻo ia luku akula ua mau keiki aliʻi nei a hiki i ka heʻe ʻana o kēlā ʻaoʻao. A holo akula iho i Puʻukumu, a kūpopou ana ke kahawai o Kalihiwai. ʻO ka hele nō ia a hiki ke kulalū ʻia, paupauaho loa ua mau keiki nei no ka naenae i loaʻa i lāua. No laila, paʻa ihola ua mau keiki nei i ka hopu ʻia e ke Kauaʻi, a alakaʻi pio ʻia akula a hiki i mua o Koʻokoʻokū, ko lākou aliʻi. A ʻike nā koa o Manouli, ua paʻa nā aliʻi o Oʻahu. Hoʻi akula lākou a hiki i mua o Manouli, a ʻōlelo akula i kēia mau ʻōlelo kū i ke kaumaha o ka puʻuwai o ka niuhi o Maui. A lohe ʻo Kamakamahiʻai i ka pilikia o kona mau makamaka o ka ʻāina makamaka ʻole, no laila wehe akula i nā kāhiko aliʻi a pau, a kū aʻela, hele me ka huaʻōlelo ʻole aku i kona kupuna kāne. ʻAʻohe kānālua o kona manaʻo a kū ana i mua o Koʻokoʻokū me he kino ʻuʻuku kamaliʻi, a pane akula i ke aliʻi. I hele mai nei au, ʻōlelo aku iā ʻoe, e hoʻokuʻu i nā keiki a ke aliʻi o Oʻahu, a inā ʻoe hoʻopaʻakikī loa, a laila hiki kino mai ana ke kaikoʻeke o lāua nei, pepehi ʻia ana ʻoe. Pane maila ua aliʻi nei, ʻAʻole au e hoʻokuʻu, ʻaʻole nō hoʻi oʻu makaʻu iki i ko lāua kaikoʻeke. Pane hou aku nō ʻo Kamakamahiʻai. A he nani nō ia, ua lohe akula nō ʻoe, i loa nō iaʻu lā e hoʻi aku, e hiki mai ana ua kaikoʻeke lā o nā keiki o ʻoukou i hopu iho nei. A lohe hoʻi ua aliʻi nei i kēia mau ʻōlelo, kēnā koke aʻela ʻo ia i nā kānaka e hōʻā i ka imu o ua mau keiki aliʻi nei. Ma kēia wahi o ka moʻolelo e ka mea hoʻolohe, ʻaʻole nō akāka loa nā huaʻōlelo palapala ma loko o ka nūpepa. Akā he wahi maikaʻi paha kēia e hoʻi i ka moʻolelo ma ke aloha ʻāina, i ʻike ai ka hakakā ma waena o Kamakamahiʻai me Koʻokoʻokūikalani. Moʻolelo hoʻonaue puʻuwai no Kamakamahiʻai, ka hiapaʻi ʻole o ka ikaika o ke kai huki heʻe nehu o Kahului, ka lā 13 o ʻAukake, makahiki 19 ʻumi, ma ke aloha ʻāina. Nīnau koke maila nō ʻo Koʻokoʻokū iā Kamakamahiʻai. He ikaika nō ʻoe? Kai nō hoʻi ka ikaika i hōʻea maila i mua ou. ʻAʻohe mau mea hoʻopohopo o koʻu mau lima e lawelawe ʻana aku, a inā paha he maka kou no ka pono, e nānā aʻe ʻoe i kēlā poʻe kanaka ou. He mau lau ko lākou nui, e aho a lālā kukui maila ma ʻō a ma ʻaneʻi ma o ke kahua. He like loa ʻoe me kahi mea ʻole i koʻu mau lima punahele nei i hana ʻia e nā makua e kani nā iwi. Ua loa nō hoʻi ʻoe i mua oʻu nei, moʻopuna ikaika a Manouli. Me he poke ʻōʻio lomilomi lā na ke keiki o Maui. He ʻoki loa hoʻi ʻoe a he hauna lāʻau kaʻu e ʻāwala aku ai ma luna ou a kēnā iho ma ka wela e kū mai nei. I lawa nō a pau ua ʻōlelo a Kamakamahiʻai, ʻo ka pane maila nō ia o Koʻokoʻokū ma ke ʻano kehakeha hoʻoʻieʻie kona ikaika ma ka hakakā, ma ka ʻōlelo ʻana mai, Ua pono, ʻo Koʻokoʻokūikalani kēia, ʻaʻohe ikaika e pokopoko ai nei koʻokoʻo, popoʻi kai uli me kai koʻo, ʻaʻole e hina nei i pūkoʻo kū. E pā ka makani nui, ʻaʻole e ʻoʻolu iho ke ʻole o kēia koʻokoʻo. Pā nō nei koʻokoʻo i ko lae punia nei mahaʻoi. Lohe nā kūkulu o Tahiti i ka ʻuʻina. Eia mai ʻo Koʻokoʻokū, ke hele akula. I ia wā i lālau aku ai nā lima o ua Koʻokoʻokū nei i ka pūhaka o Kamakamahiʻai, ʻaʻole i mōhala leʻa akula nā lima o ua kanaka nei o Kīlauea. He pohā a he ʻuʻina ka mea lohe ʻia e nā mea a pau. ʻO ke kākaʻa nō ia o ua Koʻokoʻokū nei a waiho ana i loko o ka imu hele a ʻenaʻena. Ka imu nō hoʻi a ua Koʻokoʻokū nei i kauoha ai no ka hōʻā ʻana a kālua i nā kaikoʻeke o Kamakamahiʻai. Eia kā, nona ponoʻī nō ua imu nei. Hoʻokahi nō ia kīkoʻo ʻana a Kamakamahiʻai, hōʻea i kahi o ka imu me ka ʻeleu loa. Ua like nā lima o ua ʻeu nei me nā hao kope lānahu ka lilo o nā pōhaku ʻenaʻena i mea ʻole loa. Iā ia e palepale pono ana a e hoʻoili pono ana i ua mau pōhaku nei ma luna iho o ke kino o Koʻokoʻokū. Hoʻokahi a ʻelua nō kope ʻana o kona mau lima i ka honua, hoʻoili ka lepo i luna o ka imu, a ʻo ka paʻa ihola nō ia. A laila, kū ihola ua ʻeuʻeu nei o Haleakalā, kākoʻo aʻela kona mau lima i kona mau pūhaka, pane ihola. A make ʻo ua Koʻokoʻokū iā Kamakamahiʻai i kahi lōpā iki hele wale o Haleakalā. Huli aʻela kēia ma kahi hoʻopaʻa ʻia ai nā kaikoʻeke, honi akula i ko lāua mau ihu. A laila, wehewehe akula i nā kaula hoahoa ʻia ai a paʻa lāua. I ka hemo ʻana aʻe o ua mau kaikoʻeke nei, pai akula nō kēia. Inā kākou e nā hoahānau a hōʻea aku i ka paʻa, luʻu poʻo aku i ka wai hālau o Wailua. A ʻike aku i nā maka o nā makua me ka ʻohana, ʻaʻohe a kākou hana i koe o Kauaʻi nei, no ka mea, ua pau akula nō nā ʻeu o nā āna i hōʻoniʻoni i ka nohona aupuni o ko lākou kupuna kāne, ʻo ia hoʻi ʻo Manouli. Ua make nā kupuʻeu o Hāʻena, nā māhū, ʻo ia ʻo Kiua me Maʻioho kona koʻokoʻolua, a me Koʻokoʻokū o Kīlauea nei. No laila e hoʻi kākou i nā kaikoʻeke a pau kā kākou hana ma ʻaneʻi. ʻO ko lākou nei haʻalele ihola nō ia iā Kīlauea. Hoʻi akula lākou a hōʻea i ka paʻa, hōʻike akula ʻo Kamakamahiʻai i ka make ʻana o Koʻokoʻokū iā ia, i mua o ke kupuna kāne, ʻo ia ʻo Manouli, me ka ʻōlelo ʻana aku. Ua maluhia kou ʻāina e ke kupuna kāne, ʻaʻohe kupuʻeu nāna e hoʻāla mai i ka ʻino ma luna nei o Kauaʻi ma kēia moku, a he moku auaneʻi ʻo Kauaʻi lilo ʻole ana ma lalo o kekahi aliʻi ʻai moku ma kēia hope aku, ma muli o ka ikaika a ke kaua. He ʻāhaʻi lokomaikaʻi maoli ia mea lilo ai ʻo Kauaʻi nei. He mau lā nō hoʻi ka noho ʻana o Kamakamahiʻai me nā kaikoʻeke ona, me ka ʻai, me ka hoʻonuʻu ʻana i ka momona o ka ʻāina. A i kekahi lā, kauoha aʻela ʻo Kamakamahiʻai i nā kanaka e kahu i ka ʻai na nā kaikoʻeke e hoʻi i Oʻahu, a pēlā nō hoʻi me ona ia. Ua mākaukau kēia mau mea a pau. I ka lua mai o ka lā, Kau ihola nā kaikoʻeke o ka niuhi moe i lawa nei o Haleakalā me ko lāua mau hoe i waʻa ikaika. I ia wā pane aku ai ʻo Kamakamahiʻai i ua mau kaikoʻeke nei ona. Akā, ma mua o ka puka ʻana o kekahi huaʻōlelo ma kona waha aku, ua hāloʻiloʻi aʻela kona mau waimaka ma kona mau maka. A pane akula ʻo ia. Keu hoʻi lā ʻolua e kuʻu mau kaikoʻeke, aloha, ʻike wale aku nā maka o kuʻu hoa. Hoa pūkuʻi o ke anu me ke koʻekoʻe. ʻIke aku ʻolua i nā maka o ke kaikamahine a kākou, kuʻu lei i ke oholupalupa ke kāwelu o Lanihuli. Huli hoʻi ʻolua nā hoahānau, a ʻike ʻolua i nā maka o ʻOlopana. A i kuʻu kaikuahine ʻo Leialoha, e uē aku ʻolua iā ia. ʻAʻohe ia he kaikuahine noʻu nei no Kamakamahiʻai, akā he makua nō. Ua hāʻawe ʻia au e ia ma ke kua, a ua hiʻi hoʻi ma ke alo. A ʻike ʻolua iā ia, e uē aku. E aloha aku ʻolua i kuʻu kaikuaʻana. E haʻi aku ʻolua iā ia, moe mālie nō ke kai o ka haku makuahōnōwai o māua a lūauʻi hoʻi o ʻolua. Aloha aku hoʻi i nā aliʻi me nā makaʻāinana o ka ʻāina. E haʻi aku ʻolua i oʻu mau kaikoʻeke. ʻAʻole au hoʻi aku i Oʻahu i kēia wā. E noho iki au me ke kupuna kāne o kākou a hala he mau lā, a laila manaʻo aʻela nō e hoʻi ana aku i Oʻahu. I ia pau ʻana o nei mau ʻōlelo a Kamakamahiʻai i ua mau kaikoʻeke nei ona, i ia wā i nīnau aku ai ʻo ia iā lāua i ka ui ʻana aku. I hea ko ʻolua waʻa e pae ai ma kēia hoʻi ʻana a ʻoukou? Pane maila nō hoʻi ua mau aliʻi ʻōpio nei o Oʻahu, Manaʻo māua ma Waiʻanae māua e pae ai, a hōʻea aku nō ia i laila, ʻeā, luʻu i ka wai o ka niu haʻohaʻo a koʻū ka puʻu, hoʻonuʻu aku i ka lūʻau palupalu o Lehano, inu i ka wai māpunapuna o Lualualei, ʻai aku i ka poi lehua kāuhi puʻu o Waiʻanae uka, a laila huli hoʻi aku ka ʻolu makani hoʻāla ʻōpuʻu poʻo nui o ka ʻāina o Keoholupalupa. A laila pane hou akula ʻo Kamakamahiʻai i ua mau kaikoʻeke nei ona. Inā pēlā, ʻeā, e aho hāʻawi mai ʻolua i ka pae ʻana o ko ʻolua mau waʻa i Waiʻanae iaʻu nei a i ko ʻolua kaikoʻeke. Pehea ia? ʻAe maila nō ua mau kaikoʻeke nei me ka ʻōlelo ʻana mai, He aha auaneʻi hoʻi, e hana ʻoe e like me kāu i manaʻo ai he pono. ʻO ka mea i holo i kou manaʻo e ko māua haku, ʻo ia kāu e hana mai ai. Ua pono, wahi a Kamakamahiʻai. A ʻauhea ʻolua e nā aliʻi me nā hoe waʻa o ʻolua, e moe ʻoukou a pau i luna o nā kaulua o ʻoukou, a ke ola nō hoʻi au. E helu ʻoukou i ka helu pūlua nō hoʻi a kākou, a loaʻa ʻo kau, ʻo ia ka paena waʻa o ʻoukou, e like me kēia ka helu ʻana. ʻApe, he ʻakahi ia pū, he ʻelua naʻe kona helu, a laila ʻo ʻAkau aku nō hoʻi, ʻo ka lua o ia pū, piha hōʻelua helu. Hui me nā helu mua ʻelua, piha ke kauna. I laila, ala aʻela e ʻoukou nā hoe waʻa, kīpuka ʻoe, kāohi ai ʻoukou i nā kaulua o pau auaneʻi ʻoukou i ka heleleʻi i nā niu o Pōkaʻi. Maopopo akula iā ʻoukou kēia mau ʻōlelo aʻu i pau hōʻike akula iā ʻoukou. He ʻae nō hoʻi kā ka poʻe o luna o nā kaulua. Inā pēlā, wahi a Kamakamahiʻai i pane aku ai, e moe ʻoukou i kēia waʻa. Paʻa a paʻa nā lima o ʻoukou i nā waʻa. I kēia wā i iho aku ai ʻo Kamakamahiʻai mai kahaone aku a komo i loko o ke kai. Kū ihola ia ma hope o ka waʻa i kapa ʻia he ʻekea. Eia hoʻi nā aliʻi me nā kānaka o Kauaʻi ke pāhaʻohaʻo nei no ka hana a Kamakamahiʻai e hana aku ai i nā waʻa kaulua. A puka maoli aʻela nō hoʻi kekahi nīnau ʻano hoʻomāhuakala mai kekahi poʻe ʻē aʻe e kuku ana ma uka o kahaone. I ka pane ʻana aʻe, E aha ana lā ʻo Kamakamahiʻai i kū ākiʻi maila i ka moamoa o ka ʻekea? ʻAʻole i pau.